Faatalofa atu i le amataga o lenei vaiaso, ae alo maia i se faaopoopoga o tatou tala fou. I le tala tomua, o le fono a le Kapeneta na usuia i le aso 17 o Iuni 2026, na pasia aloaia ai le totogi o le pili a le kamupani o le Blue Wave e $988,737 ma le 90 sene, lea sa gafa ma le faapipiina o initaneta aoga i le poloketi o le School Connectivity 2024-2025. O lea tupe o le a totogi mai i vaegatupe talafeagai ma vaegatupe faasao a le Matagaluega o Aoga. Ua faatonuina foi e le Kapeneta le Ofisa o le Pule Faatonu po o le Regulator ina ia feutaga'i ma le kamupani lenei o le Blue Wave i le totogi muamua o pili tuua e $587,662 ma le 48 sene. O le faaiuga lenei a le Kapeneta na faia i lona tulaga faanatinati e tusa ai ma le Vaega 38(1) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. I nisi o tala, o le fonotaga a le Palemene i le vaiaso na tea nei, na tautino ai le Afioga i le Palemia i le tulaga ua i ai nei le vaa sa faatau mai i Ausetalia ma le faamoemoe e faimalaga ai le va o Upolu ma Savaii ua le taunuu ona aumai ona e le saogalemu ai mo Samoa. O se tasi lenei o poloketi ua gau aano ai Samoa, lea e silia i le $20 miliona lona tau, ae ua le taunuu ona aumai. O le vaa foi lenei na fautua ai le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa i le faigamalo a le FAST lea na taitai e Fiame Naomi, e le saogalemu le vaa lenei mo Samoa. Peitai, e le i fia faalogo i ai le FAST i lea fautuaga, ma agai lava e faatau le vaa. Na faamanino e le Palemia, Laaulialemalietoa i le vaiaso na tea nei le fonotaga a le Palemene, ua taumafai nei le faigamalo e saili se isi Ausetalia e toe faatau i ai lenei vaa, ina ia toe faaola mai le faitau fia miliona a Samoa ua gau. O lo o fesiligia foi e Tuilaepa le sao o le Minisita o Galuega sa i ai talu ai, o Olo Fiti Vaai, i le faatau mai ai o lenei vaa ua alu ai le faitau fia miliona a le atunuu. E 25 tausaga o se alii talavou mai Siumu ua taofia ma molia nei e leoleo i se faalavelave na tulai mai i Siumu i le vaiaso na tea nei, ina ua faaaoga ai e lea alii se laau malosi e faaoo ai le oti i si ona uncle e 37 tausaga le matua. O le lua ai lenei o faalavelave e faaaoga ai laau malosi i le vaiaso na se i mavae atu nei. Lea foi na taofia ma molia ai e leoleo se isi foi alii ina ua ia faaaoga ai se laau malosi e fana i lalo se moli a le EPC i autafa ane o le aualatele. Na malosi le saunoaga a le Taitai o le Malo i le fono a le Palemene i le vaiaso na tea nei, ma ia taua ai o uiga le mafaufau nei o le faaleaga o meatotino a le Malo e tatau lava ona faia i ai se faaiuga talafeagai a le Faamasinoga. Ma le tala mulimuli, o le vaiaso na tea nei na aloaia ai le maea o le taimi na galue ai o se tasi o Faamasino o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, le Afioga Vui Clarence Nelson. E maea le taimi na galue ai Vui, a o avea ai o ia ma se tasi o Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a le atunuu. E 26 tausaga na galue faafaamasino ai Vui i le Faamasinoga a Samoa, ma o se tasi o faamasino na tele lona sao i mataupu tau faamasinoga a le atunuu. E tele foi nisi mataupu tetele na feagai ai ma Vui i le Faamasinoga e ala i faaiuga fai o Faamasinoga o Soligatulafono. O se tasi o itu taua ua iloa ai le sao o lenei tamalii, o le tumalosi lea e lagolago i le aiatatau a tagata soifua, aemaise ai lava o le puipuiga o le aiatatau a fanau e pei ona avea ai ma se tasi o sui o le Komiti mo Aiatatau a Fanau i Malo Aufaatasi po o le United Nations Committee. I se saunoaga a Vui i se faatasiga na faia i le faaiuga o le vaiaso na ia faamatala ai lona taimi muamua na ulufale ai le Faamasinoga a Samoa, e na o le toatolu lava Faamasino a Samoa na i ai i lea taimi. O Patu Falefatu Sapolu o Faiilagi le Folauga, o le Satele Rapi Vaai faatasi ai ma ia. na muamua galue ai o se faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo i le tausaga e 2000, a o le 2006 na siitia ai lona tulaga avea ai ma faamasino o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court. O tala fou na mo lenei taeao le Aso Gafua, manuia le amataga o lenei vaiaso, faasoifua ia.